Così vanno tutte, l'amore è un ladroncello Non ti vedi mai! Non ti vedi mai! Non ti vedi mai! Non ti vedi mai! Ma chi va? Torni a me chanare! Ma stai a me chanare e la risposta! Non più! Da questo punto, si è troppo! Ho portato a te! È veramente il solo modo, Antonio! Ma? È sempre un forte forte! This is the best son. At least try to die like a real man. Try to stop shaming me. I ain't a joke pal. Think I was joking? I don't know. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tony? It's JD. Look, I just heard there's a bunch of Sendakko goons coming your way, and they're packing big time. Watch yourself. Thanks, JD. Appreciate it. Get out the damn way! Hey! Look! You know everything. Come on, big man, move! The generation has no respect! I thought I'm ready... Sit up and behind you, Parker. Your first feels pretty. The Grand Lord of that comments alone! Oh, well, hello there, Hanson. My kitty! You me! You part of the roomie? I don't want to let you eat your size. Don't make me lose my shape. Oh, goodnight! What a street dog! My kitty! No! Oh, that's a dead accident! Uh-oh! Got a problem? Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God! I cannot let you die! Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.